Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Watinda ata mũno mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV, nĩna wĩkwatyo kana nĩwĩthĩwa na kĩthaitho kya kwaĩla. Nĩnaũkethya na naũthokya tũmanyĩthye nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 1:30, na aa nĩ katĩ wa maũvoo ala tũmanengete ũito nthĩnĩ wa mesa itũ ya maũvoo. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na Kalonzo kũweta ndakathi kyathĩnĩ kya Mashujaa kethĩwa vai mwanya wake wa kũneena. Silikalĩ ĩkwendeka yĩthukĩĩsye kĩĩo kya mwene nthĩ. President Ruto ayendeka kũvetanga mwamũlo wa kũatha mũika maaũ. Atongoi ma Kenya Kwanza kũendeea kũvũthĩĩsya ala meũvuĩĩa ũteti wa kũaany'a ene nthĩ. Silikalĩ kũendeea kũweta ũlei nĩw'o ũũvangĩthya maandamano, naw'o ũlei wĩthingilĩla nĩ silikalĩ nthĩnĩ wa ĩkũmbĩ ya siasa. Vilingi wa maũvoo. Nĩnaũthokya Sharon Ndindano kũndetheesya kũnengelelya maũvoo kwa nzĩa ya meko. Nakwa nĩtawa Betty wa Mwania. Twĩambĩlĩlya maũvoo maitũ nĩ kana ngavana wa kaũnti ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti yu aweta silikalĩ nene vamwe na ila sya kaũnti nĩsyaĩlĩte kũka vamwe na kwĩkĩa mĩtalatala mbaĩlu ya kũtetheesya amũika kwĩyũkĩlya kĩũkwati ta nzĩa ĩmwe ya kũolanga mathĩna ala mekũmbĩlĩte vandũ voo kũendeea na kũawa na kũnyamaaw'a ĩla malika malelũnĩ kwĩyĩelesya. Aineenea kyathĩnĩ kya ũthaithi kanisanĩ wa Redeemed Church Tala, Ngavana Wavinya nĩwaumbũla ũneeni wa amwe ma atongoi ta ũendee na kũothothea ũthatu kwa amũika. Ayenda atongoi kwĩvathana na ndeto ite mbaĩlu na vandũ vake kwĩthĩwa na ũneenany'a na amũika na Akenya nĩ kenda nthĩ ĩendee kwĩkala na mũuo. Brian Mwendo na ĩlivoti. Ũneeni wa ngavana wa kaũnti ya Masakũ nthĩnĩ wa makanisa ala wathaitha ũmũnthĩ nĩwatũla mũtĩ silikalĩ ya Kenya Kwanza kwa kũendeea kũkilya na kũema kũsũngĩa kĩĩo kya amũika ma Gen Z, na vandũ vake kũendeea kũmoaa kavindanĩ kala meyumĩlye kũtwaĩĩsya mĩatĩanĩo. Wavinya ĩweta nthĩnĩ wa silikalĩ ya President wa katatũ wa nthĩ, Mwai Kibaki, na ĩla we waĩ mũnini wa minista maũndũnĩ makonetye amũika, silikalĩ nĩyeekĩte mĩtalatala myaĩlu ya ala makosaa myanya ya imanyĩsyo nene kũkwata maũtũĩka imanyĩsyonĩ sya kĩvundi kwĩyendeesya kĩmaisha. Vai mũndũ wĩna right ya kwosa maisha ma mũndũ. Na Biblia nĩyasya, "Thou shalt not kill." Syana ii sitũ, nĩw'o ĩvinda naĩ assistant minister ĩvinda ya Kibaki, na nyie naĩ in charge of youth affairs and sports. Na ĩvinda ya Kibaki ona imasomethya, Kibaki aĩ na plan. Nĩwamanyie syana ithi nĩngũsomethya, syĩmbwa syĩ mbingĩ, imwe iithi university, ala meũthi university nĩmeũthi university, ala mateũthi university nĩmatwaa va. Ninyie naũngamĩe kĩu. Twathi, twaseũvya youth service. Ĩla National Youth Service, vala twatwaa syana ikathi ũvundĩw'a course ii sya kyaũ, artisan courses. Kibaki had a big vision for the youth of this country. Vaa kaũntĩnĩ ya Masakũ, Wavinya ayĩelesya walany'o wa Machakos Youth Service nĩ walany'o ũmwe ũla silikalĩ yake yĩkĩte kũlũnga mĩtuo na kwongela amũika ũtũĩka, ayathana kana ala manavikĩie kũmina kĩsomo ĩsesonĩ ya mbee nũkwĩtha imanenga syĩndũ syĩvo sya laani inyozi katĩ wa ingĩ sya kwĩyendeesya kwĩyũkĩlya kĩũkwati. In Machakos County, we have the youth empowerment, which is like National Youth Service, where last year, this year, we took 1,000 students. Hawa watoto 1,000 wamemaliza training, wamepita mitihani yao, ni karibu 10 hawakupita, hawa watarudia mitihani yao ndio waweze kupita. Hawa wamepita sasa, in the next one month nitawapatia vyombo vya kwenda kuanza kazi, nitawapatia vya laani, nitawapatia kama ni saloon, vitu za kutengeneza nywele, kama ni kucha, kama ni DJ, event management, tuwapatie waweze kwenda kufanya nini? Kuanza kazi. Yu ngavana Wavinya Ndeti aendekethya silikalĩ nene vamwe na ila sya mĩtiũko kũkwatĩanĩa na kwĩsilya vamwe nzĩa sya kũmina mathĩna ala mekũmbĩlĩte amũika wĩ vo ũkosekanu wa mawĩa. Wavinya aiweta ketha silikalĩ nene ĩkanenga ila sya kaũntĩ mũvothi mwĩanĩu, mathĩna ta aa makavikĩĩa na kũthela. Why can't we, the national government and the county government, have a good plan on how to deal with the youth on the ground? We have to go back to the drawing board. We have to go back to the drawing board as a country. These youth that have become so many that are in the streets, they are unemployed, what are we going to do about them? And what I can ask His Excellency, you see, these youth are not somewhere in the air. They are in the counties. They are in the wards. I'm telling you with no fear or favor, please devolve money to the counties so that we can take care of these young people. Tupatiwe pesa, vitu zote zikikaa huko juu, hata hamjui ni nini inaendelea huku mashinani. Sisi tuko na hao watoto kila siku. Mkitupatia pesa na gavana akipatiwa pesa atumie vizuri na akuwe na programu nzuri za kusaidia hawa vijana, vijana watasaidika na dunia itanyamaza. Brian Mwendo, Mũtongoi TV, Masakũ. Ndongoi ya kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka nĩwaweta kana ndeĩthĩwa aivika kyathĩnĩ kya Mashujaa Day kĩla kĩvanĩĩe ũtwaiwa matukũ 20 mwei wa 10 mwaka ũũ kĩwanzanĩ kya Ithookwe kaũntĩnĩ ya Kitui, kethĩwa ndenewa mwanya wa kũneena na ene nthĩ. Aineenea kanisanĩ wa New Apostolic Ngai Mwingi North, Kalonzo nĩwaweta ta atongoi ma ũlei mayĩtĩkĩlana na mũvango o na ũmwe wa kũya kura ũnyuvaninĩ mũnene wa 2027. Lina Mosangi nĩ mũandĩki wa maũvoo kuma kaũntĩnĩ ĩsu ya Kitui. Aineenea kanisanĩ ũũ wa New Apostolic sokonĩ wa Mũrũga nĩ Mwingi ya ĩũlũ, mũnini wa mũsumbĩ wa tene Stephen Kalonzo Musyoka nĩwaweta ta ũthoketw'e kyathĩnĩ kya Mashujaa Day, kyathĩ kĩla kĩkatwaĩswa kĩwanzanĩ kya Ithookwe mũsyĩnĩ wa Kitui. Kalonzo aweta kana we ndakavika kyathĩnĩ kĩĩ o na kwĩthĩwa kĩketha kaũntĩnĩ yake ya mũsyĩ. Kipchumba Ruto, how do you expect me? Ati unakuja unani invite on the 20th of October niende Kitui kwa Heroes Day, alafu you can't even wait to hear me. Ni madharau, si madharau? And this in a presence, in a congregation ambayo inaheshimu Mungu. So, nataka niwaambie, sitakuja tarehe 20 Oktoba. Your namesake Ruto atakuja, that's okay. He is a president, he is free to go anywhere. And I felt that I need to address that issue. The level of intolerance of this administration, they can't stomach criticism. Our constitution is clear. There is the government side and the opposition. Nĩwamenda Akenya methe na ũmĩĩsyo, malilikane ũndũ ana ma Isilaeli mekalie weũnĩ kwa ĩlungu ya myaka 40. Omenda kwĩtha na ũmĩĩsyo. Lilikanai syana sya Isilaeli syekalile weũnĩ myaka yana? Myaka yana? Mwanyuva Kalonzo ta mũjumbe wa Mwingi North nĩ myaka 40. Tafakari hayo. Na vile tumekuwa mismanaged, misused, hata kupatiwa majina yasiyostahili, ambayo hayastahili kabisa, na tunavumilia. Mkende pia mvumilivu. Kalonzo athingĩlĩĩla kana nĩwe ũkovosya nthĩ ya Kenya, o ta ũu aweta Mũsumbĩ William Ruto ta ũemetwe nĩ ũsumbĩ. When it comes to issues of human rights, they are universal. You cannot plead sovereignty ya nchi. In any event, hakuna mtu ajui William Ruto ameshindwa na kuendesha mamlaka aliyopatiwa na watu wa Kenya. Hiyo ni ukweli. Na sasa ameanza kulaumu, jana analaumu kanisa, analaumu wapinzani. And I remember yeye akisema yeye aliombewa mpaka akawa rais wa Kenya. Sasa ameanza kulaumu hiyo kanisa. Nĩwaendeea na ũkosoa nzama ya ũnyuvani na mĩvaka IEBC na vala commissioners ma nzama ĩĩ manaye kĩthitũ Kalonzo mathuthya Akenya kwosa ivandĩ na kwĩyandĩkĩthya kũkũna kura. It's a new dawn, a new country. All of them watamani hiyo vituo. Hatutakuwa tukitamainia IEBC ya William Ruto. Tutatangaza matokeo ya nani ameshinda urais kabla ya saa 2 the following day. Na tutakuwa tukipeperusha matokeo from every polling station to the presidential tallying center. Sio jambo kusema, sio jambo la kawaida. We will recognize, just make sure watu wachukue vipande, now start come up with a program. We want to hear new registration of voters. Na hawa makamishna hawa wasizuie watoto kuchukua vipande, ID, la kuchukua kura. Ngũripota Evelyn wa maũvoo kuma Kaĩ wodinĩ ya Kyuso Mwingĩ ya ĩũlũ kauntinĩ ya Kitui nĩ Lina Mũsangi. Tũisonga na mbee na maũvoo maitũ nĩ kana raundi ya kelĩ ya maandamano nthĩnĩ wa ilungu ya syumwa ilĩ mbĩtu nĩkũsĩĩie maandamano ma ikw'ũ maumĩsye mai ũng'ei na wanangĩko wa malĩ ya mwene nthĩ maandamanonĩ ma wa kwambĩlĩlya mũvĩtu ma Saba Saba. Silikalĩ oyu ĩendee na kũita mavĩtyo kũla kwĩ ngalĩko ya ũlei kũkonya kũvangĩthya ũvangĩthya wa maandamano aa. Te ũlei nũlũlũmĩilye mũvango kana mĩvango ĩĩ yonthe ya maandamano ano yĩũngamĩwe nĩ na yĩsĩkĩe nesa nĩ silikalĩ mbene. Na yu matuu ma ũneenany'a ũngĩ mweũ nĩmambĩĩie kwĩw'ĩka kuma kũasa, na atongoi ma ngalĩko ya ũlei maiweta kana vayingwa ĩvinda ĩtialĩte ya ũneenany'a na silikalĩ ya oyu ateo nĩ kwĩsĩla ũnyuvani, kana ũnyuvi wa mwene nthĩ kũsakũa silikalĩ imbya mwakanĩ wa 2027. Benjamin Mwaka na livoti ya ĩkũmbĩ ya siasa. Mũtĩa ũngĩ wa maandamano ma wanangĩko na ikw'ũ nũnakũsĩĩwe wa kwambĩlĩlya mũvĩtu, mũthenya ũla ũnaĩ wa vata kũlilikana matukũ me nguma ma Saba Saba. President William Ruto aĩ wa mbee kwĩyumĩlya kumanĩa maandamano aa, akwatĩtwe mbau nĩ anene angĩ silikalĩnĩ, maiweta ĩĩ ti mĩatĩanĩo ya mũuo na vanini ateo nĩ ũmaamai ũtwaĩw'e kũvulũka mũuo wa ene nthĩ vamwe na ũsumbĩ wake. We know they were organized by loads of violence and people who are opponents of democracy, in the hope that they can change government or they can blackmail the government to give in to criminals. Kwanza niliona ati wanasema ati sasa hawatangojea 2027 ati tupige kura, ati wanataka kupanga fujo, ati wapange maandamano, ati wachome mali ya watu, ati walete maafa Kenya, ati ndio wapindue serikali ya Kenya kabla ya 2027. Mimi nataka niwaambie wajaribu, watajua hawajui. Kaunti sya ĩlembeta ya kĩĩmanĩ nĩsyo ĩvindanĩ ya oyu mĩtũkĩ syĩthĩĩtwe iiniinwa mũno nĩ muutĩa ũũ wa maandamano. Na ateti ma ũlei kuma ĩlembetanĩ yĩĩ matongoew'e nũla ũnaĩ mũnini wa president na oyu mũtongoi wa kyama kya DCP Rigathi Gachagua nĩmakũlilye President William Ruto aeke kũvũavũana na athi eka kũthĩny'a ekali ma kĩĩmanĩ. Aiweta vai mũndũ wĩna vata wa kũmũvetanga kuma kĩvĩlanĩ ũvathũkanu na mĩao. Please relax. We want you to serve your one term. Nobody wants you out of government unconstitutionally. Nobody has any plan to overthrow your administration, Mr. President. We want to face you on the ballot in August 2027. So just relax and stop crying wolf that anybody wants you out of office unconstitutionally. The leaders in this country, and indeed 95% of the Kenyan population, want to humiliate you at the ballot. They will relish that moment. None of them would want you to go out through any other method, unless, of course, you decided to resign on your own volition. Silikalĩ nĩyĩvĩtie ĩngĩ kyumwanĩ kĩĩ kana no nginya ĩsembany'e andũ onthe ala meũvulũka mũuo wa nthĩ. Na kwa ĩvinda yĩngĩ, President William Ruto nĩwumisye mwamũlo kana mwene nthĩ w'onthe ũkũvĩngĩĩsa mũuo wa nthĩ aathwe nĩ maovisaa ma volisi na anyanya make meonekana kwĩthĩwa makwete mbau mwamũlo ũũ yĩana kwa yĩana. Wasimuue, lakini wapige hii miguu ivunjike, ndio aende kotini, aende hospitali akienda kotini. Na nishukuru Rais William Samoei Ruto. Wakati jana umesema, "Shoot but do not kill," I want to repeat it here. In fact, shoot and kill. Kanisa nĩ ũũmanĩie ndeto ii kwa vinya mwingĩ, na syenda silikalĩ ĩsakũe nzĩa ya ũneenany'a, ĩndĩ ti kũũmĩsya ene nthĩ, nĩkwĩthĩwa myolooto ĩĩ ya silikalĩ yĩendee kũnenganwa nĩ ũvathũkanu na mĩao na katiba. All the commissions created by all the Chapter 6 commissions to rise up and take necessary action on all persons who are abusing power and misusing security personnel to further their political interests. Ndongoi ya ODM, Raila Odinga, na ũla ũtaaĩkony'a na maandamano ma Saba Saba, aiteta kũsiĩĩwa nĩ makovo ndakavike kĩwanzanĩ kya Kamũkũnji. Eweta nĩwonie maandamano maingĩ ma wasyo na wanangĩko yu katĩ wa amũika aa ma Gen Z na silikalĩ, na yu endekethya ũneenany'a wa mĩtũkĩ ũtwaĩĩw'e. Wetete vamwe amũika ano, atongoi ma kanisa, asomi, vamwe na atongoi ma silikalĩ. Such a national conclave must have a clear terms of reference and be populated and helmed by the most serious and sober minds in our nation. The proceeds of the national dialogue be subjected to a referendum. Mũtongoi wa kyama kya DCP Rigathi Gachagua, na ũla wĩ ndambũkanĩ mwanya kũya America, nũvũthĩĩsye ũneeni wa Raila aimwenda alũmwe nĩ nthĩ silikalĩnĩ. Gachagua eweta Raila oyu nĩ mũthelu mapunĩ ũteti oyu wa vaa mũsyĩ, no ũnyuvaninĩ ũũ mũnene ũkĩte wa ũsumbĩ ndakethĩwa na vinya, vala ũendeeie kũlũmĩlĩlya silikalĩ ĩĩ kwa nzĩa syonthe no yĩnũkie mwakanĩ wa 2027, na Raila ii ndeto ii ndanasyosa kwa ũvũthũ. Raila is totally irrelevant in the Kenyan political discourse. The support he had across the country is gone. The Kamba nation used to support him, they are not there. The Gusii nation, they are not there. The Luhya nation, they are not there. The Maasai, they are not there. The Mombasa, they are not there. So we are saying the dialogue that we need is in the ballot box in 2027. Lazima watu wazungumze. Mambo ya kuzungumza ndio imetufikisha pale tuko sahi. Naomba Wakenya tusikize maoni ya baba kwa makini. He is not talking for himself. He is talking for Kenyans. Ruto must go. Ruto must go. Hiyo hata Ruto akitoka, hiyo si suluhu. Hata ukichukua yule mtu ambaye wanaita sijui wa Munyoro, sijui wa Muchetha, aende pale, hakuna tofauti ataleta. Tunataka tupige msasa tena. Ndio sababu mimi nimesema tunataka watu wazungumze. Ũteti ũte kya kũtanĩa nĩ kana oyu nzama nzaũ ya kũũngamĩa ũnyuvani ya IEBC nĩyavĩthiw'e na yambĩĩsya wĩa. Ateo ndongoi sya kĩũteti silikalĩnĩ vamwe na nthĩnĩ wa ũlei nĩsyambĩĩie kwĩkũna kĩthũi na kũvangĩĩa ũndũ wa kũsembany'a maũnyuvaninĩ manini ala mokĩte, maũnyuvani ala meũtũmĩka kwa vanene kũthima ngũlimũ ũteti ũkĩte wa ũsumbĩ. We must approach this sacred duty, therefore, with the urgency and integrity and absolute commitment, guided by our Constitution and the laws of the Republic, but more importantly, guided by the expectations of every Kenyan. A new commission, tume mpya ya IEBC imeapishwa. And we want to see, although we have really told that commission, they also have a duty to prove they are not a Ruto commission. Lakini sisi tuamini ni commission ya Ruto. Na tulisema hata kama Ruto mwenyewe ndiye chairman wa IEBC, tutampeleka nyumbani. Ukiona mchezaji anashambulia referee, huyo mchezaji hajui kusakata boli. They have sensed defeat. Now they are trying to attack the referee. Referee hapigi kura. Si kura itapigwa na nyinyi? Kazi ya referee ni kuhesabu. Ĩĩ nĩ livoti ya ĩkũmbĩ ya siasa, nĩ livoti ya vilingi wa maũvoo kuma vaa kaũntĩ Nairobi. Nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Twĩsonga na mbee, nĩ kana ve na vata mũnene wa atongoi va nthĩ ya Kenya kũmanenga ndaĩa ene nthĩ ala mamasakũie na kũmethukĩĩsya kana kwĩthukĩĩsya kĩĩo kyoo vate kũũmya ngoo na ũng'endu. Kwĩanana na mũnini wa ngavana kauntinĩ ya Masakũ, Francis Mwangangi, nĩ kana kethĩwa atongoi nĩmakethukĩĩsya ene nthĩ ala mamakũnĩie kura na kũatĩĩa wasya woo, maũndũ nĩmekwaĩla na maũndũ ma mũuo mayĩendeea kwaĩla va nthĩ ya Kenya. Nĩ ũneeni ũla wakwatwa mbau nĩ Father David Muvaa wa Our Lady of Fatima Katolonĩ, ũla wakũlya namo maovisaa ma volisi maikatĩĩe myamũlo ĩla ĩkumwa nĩ amwe ma atongoi na kĩthũi na kũtũla mĩao. Daniel Mwongela na maũvoo. Mũnini wa ngavana kauntinĩ ya Masakũ, Francis Mwangangi, ndaneenea vaa kanisanĩ wa Our Lady of Fatima ũla wĩ Katolonĩ, nĩwaelesya kana atongoi nĩmaĩlĩte kwĩthukĩĩsya ene nthĩ, na mũno mũno atongoi ma makanisa, nĩ kenda kũtongoesya ene nthĩ ũndũ vaĩlĩte. Tunaongea 4.2 trillion budget. Lakini ukikuja kwa maneno ya ugatuzi, unasikia wapatie 400 billion. Almost 8%. Kanisa letu, maaskofu wetu wakisema hii ni kidogo. Na jameni, the country is not on the right path. Nimesikia wengine wanajibu kanisa. Kanisa ijibiwi. And then msome Kings yote, muone viongozi wa Israeli walipokosa kuwatii viongozi wa Mungu wa kanisa, ilienda aje? Walikuwa wanaenda vita, wanauliwa huko, ama wanashindwa vibaya. Hata hapa kwetu, padri hapa hatakuja kuwa MCA, hatakuja kuwa mjumbe ama naibu gavana. Unabishania na yeye nini? Si ukuje umuulize, ukiona kuna shida umuulize shida ni nini, akwambie hawa wananchi wanahangaika. Please do this. Tumefika wapi? Serikali yetu inabishana na kanisa. Hiyo tuangalie na kuacha, hiyo haitatusaidia. Nĩ ũneeni ũla wakwatwa mbau nĩ Father David Muvaa wa parish ĩno ya Katolonĩ, ũla waelesya kana atongoi maĩlĩte ũtongoesya na ũng'endu na kũtũmĩa maovisaa ma volisi kũmatelemya ene nthĩ. Tuhudumie watu wetu, tuwahudumie na heshima, na mtaona mema. Amesema tuombee viongozi washikane. Siwezi elewa mbona tumekuchagua, tumechagua yule, alafu wewe unaelekea upande wa kuua. Mbona unaelekea huko? Yaani unaelekea huko tu. Unajua kwa maombi ya watu wa hii. Hata nini, vijana wetu. Unajua ukienda maandamano, wale saa hii umeambiwa upigwe risasi, na unaenda. Hujui hiyo damu inaanza kuuzwa wapi. Na unaenda. A lot of evil things going on. A lot of evil things going on. Tuombee nchi yetu. Na tuombee viongozi wetu, wale ambao tumewachagua, wale wa huku. Wale wa huku. Tuseme sasa, tuseme hapa tu karibu Machakos Town, kwa sababu ni Machakos Town. Tuwaombee. Najua hapa kuna supporters wa kila mmoja, kila mmoja. Lakini mahali ambapo watu wanauawa na hakuna mtu anajali. Na naambia polisi, najua wako hapa. Acheni kuchezea binadamu. Wewe ni binadamu kama hao. Wale askari ambao mko hapa, najua mko. Wengine in uniform, not in uniform, hakuna shida, ni kawaida. Please, please, please. Don't just follow the law blindly. Why should you kill somebody? Why should you shoot? Why? Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, wa kauntinĩ ya Masakũ. Na ĩndĩ twamba ũkunda kĩw'ũ, lilikana kumya mawoni ma kũkonya maũvoo maitũ kwĩsĩla mũtandaonĩ witũ wa Facebook, ũla nĩ Mũtongoi TV, kwĩsĩla wa YouTube, Mũtongoi TV stroke FM Official, na kwĩsĩla nambanĩ ya ũtũmani mũkuvĩ, ĩla nĩ 23915. Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye. Nĩ ũndũ wĩthĩawa na kĩuutani, nĩ ũndũ wetae vinya na ũtonyi. If it is not mine, tell me whose it is. Nĩ ũndũ wĩthĩawa na kũsesenga. Wakati uchaguzi ikifika, ODM itakuwa kwa kiwanja. Nĩ maũndũ ma siasa, ene nthĩ me vakuvĩ kũmaka mũtiani. Mimi nitakuja kufanya mtihani yangu, nyinyi mtasahihisha, nikipita, mimi naendelea. Akishindwa in 2027, ako tayari kukubali na atakuwa mkulima. Nisipopita, mi naenda kulima. Ve ala malikile vo na matumbũla wĩa, na ve ala makomie kĩlasinĩ. Kama mimi ndio nilikuwa nazuia maendeleo ya Ukambani, mbona haiendelei? Nĩwavingie Ruto. Kuma silikalĩ yambĩĩa ya Ruto, ndaaũka Ũkamba kwĩka maendeeo. Gen Z nĩmamwĩte kũtũma mũndũ mũsyai. Ati mumesemaje? Wewe Kasongo! Hata Ruto mwenyewe akijifanya ndiye chairman wa IEBC, Ruto must go. Namo asyai makũlw'a measya ata? Nĩseng'a na andũ angĩ o na ayũmbe, mũndũ ayũkĩla akaneenea Kalonzo. Kalonzo ti wa kĩlasi kyoo. Wavanda kĩng'ang'anĩ, ũkaketha vathei. Nĩna Kalonzo ndaaĩkĩwa interview atw'ĩke running mate wa Raila. Raila akakũlya Kalonzo we. Kĩla mbeke mũsũanĩ wayo yu. Kĩla tũkwenda twĩenda Ruto enũke. Kalonzo nĩ mũndũ wa kwĩkwatw'a. Members of Parliament iyaĩlĩte kũthi kũkũlya development kuma State House. Hakuna mtu hataki maendeleo, lakini maendeleo ipatikani Ikulu. Ĩla ũkwĩw'a ayũmbe na akwate mateka, nĩenda ũkwĩa nĩw'o. Silikalĩ ya UDA ĩoperate ya handout. Malea kũka, ũmũne. Nĩ ĩkũmbĩ ya siasa kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 3:30 sya wĩoo, wĩ nake Erastus Kĩthũku wa Nzomo, vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Maisha nĩmatonya kũũvyũvĩa, ĩndĩ wĩ mũndũ wĩna akili, no nginya wĩthe wĩsĩ kwamba masinga. Nĩnĩsĩ ũthambya nyũmba, ngathambya ona ikoni, ngathambya ona wenda syana ithambye, no nĩtonya ũthambya ona ngũkũ, ona ng'ombe, ona masilia, kĩla kĩndũ kyonthe, ona naku wendeew'a, no nũthambye. Vai kĩndũ kĩthonokete kũtata na wendi wa kwĩyaĩlya maishanĩ. Kũthama kasilia kamwe, ũsu nĩw'o mwambĩĩo ũla mũseo. Nũtonya ona ta vate kĩndũ. Ĩsilia yĩĩ yĩvolea nĩmokaa makatuka masilia 10. Maũndũnĩ maku onthe, ĩkĩĩthya nũsongete na mbee, nũndũ vamwe vatũawa nĩ ĩvia. Ta ũsu waona ithi vandũ vate kĩndũ we. Mama ũsu endaa mbesa. By the way, na kapointi vau. Ndikana nake kamũndie kaetha no kamũndie kala kaũmbi na mũndũ. Saa ingĩ mũndũ nũvĩtasya matambya maishanĩ na aivalũka, ĩndĩ kũsindwa kwa w'o nĩ kũendeea kwĩkala vala wavalũkĩla. Nĩkwĩa atĩĩ, kĩthetheesyo kĩ mũka, na vai ũtukũ ũtakyesa. Ũũ ti w'o thimbũ, ũũ ti w'o thimbũ. Yu kũu ĩ ninyoo nĩnĩkomie kũu ĩ, asyai makwa nĩndiũmathia va, nake mama ĩwe wĩthwa aakanĩte. Kase, tũmwĩsĩ nesa, nĩ mũsoli na nĩ kamũndũ ka mĩtũlyo na kwĩkyokya. Kase avikie vau ata? Twĩawa mbũi nzaũ ya yeneke. Kase nĩwonekie aivilany'a mbya na vavindw'a. Tũtambany'e na Kase, ĩtambya kwa ĩtambya kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩnaũthokya ĩngĩ, twĩsonga na mbee, nĩ kana President William Ruto nĩwendeka kũvyaĩa ĩtheka na kũũngamya mwamũlo wake kwĩ maovisa ma volisi wa kũatha maaũ amũika ala meũkũnywa maandamanonĩ mathũku. Aineenea kyathĩnĩ kĩmwe kya ũthaithi kanisanĩ wa AIC Ĩkombe, minista mũveani wa malelũ silikalĩnĩ ya Masakũ, Nathaniel Nganga, nĩwaweta kana Akenya methĩĩtwe maitwaĩĩsya mĩatĩanĩo ĩsu ĩtina wa kwĩthĩwa mate na mũĩkĩĩo na silikalĩ yake kwa kwĩthĩwa methĩĩtwe maikengwa kwa ilungu yĩasa. Ũneeni wake wĩkwatwa mbau nĩ MCA wa Ĩkombe Frederick Kĩtetũ, ũla watũla mũtĩ Ruto kwa kumya mwamũlo ũsu na kũmenda amũika kwosa kura nĩ kana kũkwata ũtongoi ũla mekwenda mwaka wa 2027. Joseph Kĩtheka na ĩlivoti. Yote yanawezekana. Aineenea ĩkanisanĩ yĩĩ ya AIC Ĩkombe, Minista Ganga nĩwaweta kwa oyu Akenya maina mũĩkĩĩo na ũtongoi wa silikalĩ ya Kenya Kwanza, na nĩkyo kĩtumi kwĩ na mĩatĩanĩo ĩla yĩendee vala wamwenda President William Ruto avetange mwamũlo wake wa kũathwa maaũ kwa amũika. Na ndiasya, Mr. President, the moment you breach the trust of Kenyans, nĩkyo kĩtumi ũkwona ĩ, kwĩna upheaval ĩno. Trust yamina ũmbreachiwa nĩ ũndũ ũmwe na ngwatanĩo ya mũndũ na mũka. Sua ũmwe mũsee esa kũamũka ethĩa mũka nũmũkũnaa ũseleke, kana weethĩa mũsee waku nũmũkũnaa ũseleke, mũndũ ũsu mwĩkalanasya nake ũndũ mũnekalaa vu tene. Things change completely. Things change. That's why things have changed, because people were lied to. Kwoou ĩndĩ tĩasye, Mũsumbĩ, you need to withdraw that shoot the leg order and the shoot to kill order. Now, the Gen Z must now sit and organize themselves to change this country. Ndeto syake nĩ syakwatwa mbau nĩ MCA wa ward ya Ĩkombe, Fredrick Kĩtetũ, ũla watũla mũtĩ Ruto kwa mwamũlo ũsu, aiweta amũika ta makengiwe kũnewa mawĩa nĩ President Ruto. Na the same syana sitũ ila syĩtawa Gen Z, amea kana nũkamamanthĩa wĩa. Na yu ĩla maneiwe nĩmakamanthĩwa wĩa, mekala mwaka wa mbee, wa kelĩ, wa katatũ, moona wĩa ũtito ũkwoneka. Mtoto wa Gen Z tu amebeba simu ya smartphone na akakua kĩw'ũ. The mũsumbĩ wa nthĩ ĩno aea syana isu kana aamũrisya kana kwamba asikalĩ matũlange syana sitũ maaũ. Nĩmũneewie kĩu? Nĩko ngũneena ndeto syakwa. Mimi nauliza president wa nthĩ ĩno, we wenda ũtw'ĩ iwete syana ata twĩthi tũkavike 2027? Nũndũ syana ii syĩtya wĩa na nĩwasĩie ũkaimanthĩa wĩa. O ĩngĩ, Minista Nganga nĩwendaa amũika ma ĩkundi ya Gen Z kũĩkĩĩthya nĩmethĩwa na ngwatanĩo na kwosa kula kwa wingĩ, no kana kũsakũa ũtongoi mwaĩlu ũsakũaninĩ ũkĩte wa 2027, aithingĩlĩĩla kana kũawa kwa amũika nĩ nzĩa ĩmwe ya ũmina ũtongoi wa ũnĩ. So I want to challenge our youth. Number one, you have to come forward. No mpaka uka step forward. Lakini wa step forward, u step with decorum and a plan. Mesanĩ ya ũtongoi, ndwĩsa ĩkalw'a nĩ mũndũ. Andũ maitũ ma mũika, mesanĩ ya ũtongoi, we must step there. Ũkavika vu, ũkwete kalamu, na ĩvuku, na mĩvango ĩla wona yaĩle ũbandĩlĩsyo, kenda ũtongoi witũ ũkoswe. Na ĩndĩ kĩngĩ, nĩ tũ make sure nĩtwosa kula na ivandĩ. Nĩ kenda ngewa ĩla mũũweta ya mabandĩlĩko ala mũenda mũkameke kwĩsĩla the ballot box. Lakini ndĩenda ũmwĩa Mũsumbĩ Ruto, yu ũu wendete ũkwasya wenda shoot the future of this country. When you're shooting the young, you are shooting the future of this country. So we must protect the future. Mr. President, you might be killing the next president who will change Kenya when you are shooting these young people. So we cannot resolve the thĩna wa andũ maitũ ma mũika na kũmaatha. Joseph Kĩtheka ngĩlivoti ya Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV. Twĩsonga na mbee nĩ kana mũkũni wa motalisi ngalĩkonĩ ya ala aingĩ mbungenĩ ya kaũntĩ ya Masakũ, Raphael Lenza Ũlaki, nĩwaumbũla kana silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ nĩkũendeea kwĩanĩsya maũndũ ma maendeeo. Aineenea kanisanĩ wa Redeemed Tala, Ũlaki nĩwaweta kana kwambĩĩa kyumwanĩ kyũkĩte silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ nĩkũnenga mbasarĩ kwondũ wa maũndũ ma kĩsomo, o ũndũ ũmwe na kũnyaĩĩkya ilovia sya kũkĩlya makundi ma ene nthĩ. Ũneeni wake ũyĩkĩwa vinya nĩ mũnini wa ndongoi ya ala aingĩ mbungenĩ ĩsu, MCA Jackson Ndaka, aiweta kana ve na vata kũkwata mbau ngavana wa kaũntĩ ya Masakũ eanĩsye mawatho make vate ngusanĩsyo kana kwananga ĩvinda. Boni Mũtĩsya na maũvoo. Raphael Nzau nthĩnĩ wa ũneeni wake aweta kana mawatho ma ngavana wa kaũntĩ ya Masakũ nĩmekũendeea na kwĩanĩa mevo maũndũ ala manongamĩtw'e ĩvindanĩ yĩla kũnaĩ ngusanĩsyo mbungenĩ ya kaũntĩ ya Masakũ. Ũndũ wa mbee kũnewa ũito nĩ kũnengane mbasarĩ kana ilovia sya kũtetheesya asyai kũĩva maelo ma masukulu. Mĩvango ĩla ngavana wĩ nayo yu, ndineenea vau, na nĩkalaa mbunge. Na nĩkalaa mbunge, ngavana ena mĩvango mĩseo kweli. Amen. Mwakyũkĩte, nĩmũetewe bursaries. Na bursary isu syakithiwe nĩ mũndũ wa MCA waandĩkie valũa ngavana ndakanengane bursary. Nĩmwonie tũlũmĩtye Masakũ? Ndiĩkĩwa stika Masakũ. Neekiwe nditetea ngavana. maikekela. Lakini nũsindiwe gavana mũthũkũmi, andũ asu mũkwosa ĩngĩ. Ũndũ ũla ũngĩ silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ ĩkwĩthĩwa ĩyĩka nĩ kũkĩlya mwaitũ maũndũnĩ ma kĩũkwati nthĩnĩ wa ngwatanĩo kana makundi moo isionĩ sya ndũanĩ. Ve kĩndũ mũnakũnĩiwe kĩsukĩonĩ. Mũlilikana, mwathi mwende kuma saa 12 mpaka ũu, na mwĩsoma kavathi, ngavana ena mũvango wa ũmwetee mbesa makundi yĩtawa Wĩkwatyo Fund, mũtonye kwĩthĩwa mwĩ andũ asũvĩe nĩ ngavana. Ti ngavana mũthũkũmĩte. Watũtĩkĩtĩsye ngavana, watũmie ngokite nake, aa nĩmambatie kaũ. Mambie nĩte nĩ kyaũ? Kaĩ nĩmũtavie, ĩyonio mwathi o vaaye mwakengwa kũituka. Sawa sawa. Tũkĩte na real empowerment from the county government of Machakos. Ila nĩ ndio nĩ gavana Wavinya. Sawa sawa. Kwoou let's support the government of Wavinya Ndeti na andũ makwa nenda ũmũtavya vai vandũ kwĩsa kwasya syĩndũ. Mũnini wa ndongoi ya ala aingĩ mbungenĩ ya kaũntĩ ya Masakũ, Jackson Ndaka, aiweta kana kya vata nĩ kũkwata mbau silikalĩ ya ũmũnthĩ ya kaũntĩ ya Masakũ, no kana kũthengeesya maũndũ ma maendeeo kana mĩlatĩ kĩvathũkany'o kwĩ isio syonthe kana wondinĩ 40 sya kaũntĩ ĩno. So, gavana, nyie nĩw'o nĩwĩte ũthi kwasua kuma ngoonĩ kana andũ aa ma Tala me vata naku. Amen. And we are supporting your administration 100%. And we are supporting you even beyond 2032. Amen. Sawa sawa. Twĩka tũkwele kw'oko na andũ aa na ayuti, aa na ayuti nĩmesĩ kana Kalonzo wa Musyoka e kĩndũ kwenda. Mwĩ ayuti? Nĩmwĩsĩ Kalonzo wa Musyoka e kĩndũ kwenda? Andũ ma Tala woo nĩmatongoesye vaya mbungenĩ ya Masakũ, nyie ndyasya kũũ kwakwa, ti kũkũnĩwa. Ketha nĩ mataa ma Kenya 24 vaa soko. Ĩla nalikile nĩnakũĩie wĩmbĩkĩie soko nĩ carpet, yu nĩwambĩkie. Ngavana nĩnakũlisye silanga na nĩwambĩnzĩie. Ngavana nĩwanengie matinga, malelũ nĩ mavungũe kana ti mavungũe? Ti mavungũe. School feeding program yitũ no yĩendee vaa ĩũlũ Kyaume Matandi. Ngavana nĩ nthelu, now'o neteele ũko kũngũa, nĩmbĩkĩa laboratory, andũ makwa mambĩĩe kũthi makava. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, Matũngũlũ nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Twĩlika iwanzanĩ nĩ kana kĩlavu kya Revival FC nĩkyakimwa mbau ilĩ kwa vathei nĩ Kĩini FC kĩwanzanĩ kya sukulu wa sekondalĩ wa Yũmbĩĩsye nthĩnĩ wa ĩtheo ya County League ĩla yatwaiwa kĩwanzanĩ kĩu, vala maovisaa ma FKF kauntinĩ ya Kitui nĩmendekaa kwĩkĩa kĩthito ngalĩkonĩ ya refarii kũkwata mavundĩsyo nesa ma kũlũnga ĩthaũ ya mũvĩla nĩ kana kũsiĩĩa kĩvwavwano kĩwanzanĩ. Onesmus Kyalo na livoti. Imwana sya kĩlavu kya Revival FC nĩsyakomana ila syakiene kĩwanzanĩ kya sukulu wa sekondalĩ wa Yũmbĩsye ĩla ĩ vaa Kĩtui kya Katĩ nthĩnĩ wa ĩtheo ya County League, vala Revival makimwa mbao ilĩ kwa mũlũtũ. Captain wa kĩlavu kĩĩ kya Revival, Daudi Mutinda, nĩmetĩkĩla kwasya nthĩnĩ wa ĩtheo yĩĩ, vala waweta kana kĩla kyoothothea mosũngĩo aa nĩ ũvalũku ũvandenĩ wa refarii na kumya wĩtano kwĩ ũũngamĩi wa mathaũ FKF Kitui kũkunĩkĩla vanene movundĩsyo ma marefarii no kana kũeka kĩvũvũano kĩwanzanĩ. We accept the challenge. We have lost 2-0. Makosa ala tweka nĩtwĩkũrekebisha on training. Next time tutakuja strong, hatutakufa morale. Then we want to urge county officials wa improve on the referee skills. Wako chini sana kabisa. Very few are qualified, many are unqualified. Challenge kĩla kya mbee twĩ nakyo nĩ kya marefarii ma Kitui. Maĩthĩawa me serious. Nũndũ watata ũsisya, nĩmengemeaa timunĩ imwe mũno sana sana ila mesene, ũkwĩsa kwĩthĩa nĩmatũvata ta penalties kana faults. Athaũki ma kĩlavu kĩĩ meiweta kana maũmĩsye katĩ wa athaũki anyanya nĩmothothea vanene kũkwatĩkana kwa mosũngĩo aa, vala kwĩanana na kochi wa kĩlavu kĩĩ kya Revival waweta kwĩthĩa me eũ nthĩnĩ wa mathaũ aa nĩmeosaĩte ĩsomo ya savalĩ yoo ya kwambata nĩmakwĩkĩa kĩthito. Timu ĩnambĩĩsye mĩtũkĩ, the first time yitũ kũthaũka league. Kwoou no tũ challenge tũnini, lakini nĩsĩ tũ solve katika second leg. Kwoou nĩtũkwĩthĩa twĩ na signing nzeo sya second leg. Kwoou ona player wĩ willing, no ũtonya kwĩthĩa ũvika Kitui, you are welcome, tũke tũsaini, na kenda wĩse kwĩthĩa twaseũvya team nzeo. Nake mwambĩlĩlya wa kĩkundi kĩĩ, Peter Kathalu, eiweta kana kĩla kyothothee kũseũvw'a kwa kĩlavu kĩĩ nĩ kwĩmĩa inengo na kũkwata mũika, no kana kwĩvetanga na mĩtuo myathe ĩla ĩtonya ũvĩngĩĩsa ũnĩ woo. Ũmũnthĩ nĩw'o mũminũkĩlyo wa fixtures sya first leg. Mũvĩla wĩ mũseo na imwana nĩsyĩka nesa. Kĩtumi kĩmwe kya kwambĩlĩlya kĩlavu kĩno nĩ nĩtwendaa ũtũngĩanĩa imwana nũndũ wa kwĩsũvĩanĩa na maũndũ maingĩ ala maendee kwananga mũika. Na imwana sya respond nesa, nĩ very dedicated, nĩ very passionate kuhusu kĩla makwĩka. Namo mashabiki ala mevikĩte nthĩnĩ wa kĩwanza kĩĩ nĩmendaa amũika kũendeea na kĩthito kyoo kya mathaũ, meiweta kana vaa Kĩtui ve na inengo itonya umĩlya amũika aa na kũmenda meikatĩte kũkw'a ngoo. We are so passionate about these sporting activities personally, nũndũ ũndũ ũmwe nĩetae wana youth together, na ta mwalimũ, na ta nendete maũndũ ma mathaũ, nĩngũ encourage team ya Revival nĩ kana ĩendee na kwĩka nesa. Nĩtwona mena ũthaũki mũseo, na nĩmekwatĩsya kũendeea kũthaũka kũseo, na it is my encouragement kana nĩmose ũthaũki ta kĩndũ kĩna vata, nũndũ kĩkamanenge a good future. Ndilivota mũtongoi mathaũnĩ kuma sukulunĩ wa Yũmbĩsye Kĩtui kya Katĩ va kauntinĩ ya Kĩtui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Twĩsisya amwe katĩ wa maũtũmani ala matũmĩtwe nthĩnĩ wa mĩtandao yitũ. Ũmwe asya Kalonzo nowe tũkane kĩvĩla kya mũsumbĩ, kwoou Kasongo eĩvete vo, o nakwa nĩngwosa kura na nĩ ya Kalonzo. Etwa Obadia Mũtũa kuma Mũtomo. Ũngĩ akasya, Wakayana Lawrence Mutambo, all Kenyans should come together and make this government one term because it's like our president is not. Okay, ũngĩ akasya Kalonzo nĩwaĩle president nake wa Munyoro opposition leader Charles Mumbu. Syana sitũ ĩkanai na maandamano na mũkyosa kura kwa wingĩ na 2027 mũkũne kura kĩla mũndũ, Kasongo enũke akaime. James Keilema kuma Kitui West, Katheka Village. Saa 3 nĩtũkwĩthĩwa twĩsyokethya twendee na kũmanyĩthya maũvoo maitũ ala tũkũmbanĩsye nthĩnĩ wa mesa yitũ ya maũvoo. Sharon Ndinda nĩwandetheesya kũnengelya maũvoo kwa nzĩa ya meko, nakwa nĩtawa Betty wa Mwanya.